pikka aega ma mõtlesin, et just nimelt seda motivatsiooni ja sära saab tuua tagasi, muutes õpilaste mõtteviisi. Ja lootsin, et sellega paraneb nende see sära silmis, mis kunagi loodetavasti oli, ja paranevad ka õpitulemused. Ja nõnda ma siis talitasingi. Õpetasin, motiveerisin ja teate, ühe korra see õnnestus ka. Ja selle tulemused olid imelised ja ma räägin teile täpsemalt, missugused. Aga see toimis ainult ühe korra. Miks? Seda te saate ka teada. Meie ümber on nii palju inimesi, kes teavad väga hästi enda eriala ja või teavad enda kogemusest mingisuguseid häid nippe, kuidas millegagi toime tulla. Ja üritavad meis ka seda muutust esile tuua. Nad üritavad õpetada sulle, kuidas süüa, kuidas trenni teha, mida oma rahaga teha, kuidas enda elu organiseerida, kuidas aega planeerida, kuidas õppida ja nii edasi ja nii edasi. Ja vahepeal kogu see info läheb meil ühest kõrvest või silmast sisse ja teisest välja, aga vahepeal me oleme ka käime mõnel motiveerival koolitusel ja loeme inspireerivaid raamatuid sellest, kuidas enda elu paremaks teha. Ja see annabki sellist head tunnet. Ja tulebki tunne, et oh, homme ma teen, homme viin selle muutuse sisse. Ja homme, saate ka öelda homme ja nii edasi, eks ole. Aga mõni neist püüabki. Aga satub ikkagi takistuse ette. Millegi pärast need imelised viisid, olgu need mingid appid või mingisugused muud asjad, need ei tööta. Mis on minul viga, et see minu peal ei tööta? Miks mina olen teistsugune? Ja võivad tekkida sellised negatiivsed mõtted ise enda kohta. Et noh, ma ei saanudki rikkaks ja või siis see uus muutus või hobis võtab liiga palju aega. Organiseerisin küll kõik ära, koristasin ära, aga mitte midagi ei leia kodust üles. Või pole ikkagi oma välimusega rahul. Või näiteks minu puhul näide sellest, kuidas palju on õpetatud aastate jooksul seda, et planeeri oma aega. Sul on nii palju parem, kui kogu see aeg on planeeritud. Ja isegi täitsa algklassides saime ülesandeks planeerida kogu oma nädal ära. Tulemus oli selline, et planeerisin küll, aga ainus asi, millest ma kinni pidasin, oli see tunni plaan, mis koolist anti. Seda mina ei planeerinud, seda tegi õppeala juhataja. Aga miks? Sellepärast, et ma olengi selline. Ma olengi hooletu, ma olengi spontaanne ja ma teen neid asju, mis mulle meeldib ja kui mingi äge asi tekib minu silme, et või tekib mingi võimalus, siis ma haaran sellest võimalusest ja teen. Nii juhtuski, et kuigi ma olin põhikoolis viieline, siis hoolsuse hinne oli mul 4. Ma jätsin asju koju, asju tegemata, tegin valesid asju ja nii edasi ja nii edasi. Sain märkusi ja muud. Aga natukene ebaõiglane tunne tekis. Aga ma ju olen selline, ma ju meelega ei ole hooletu. Kuidas siis nii? Ja seda ebaõiglustunnet tegib ka meie õpilastes, nagu üks aastatagune uuring näitas. Et lisaks kiusamisele on siis ebaõiglus see, mis õpilastele seda sära ja motivatsiooni koolis õppida ära võtab. Missugused on siis sellised eripärad? Ja mida nendega teha? Ja psühobussiga mööda Eestit ringi käies, õpetades õppima, õpetades mõtlemisest, mälust, stressist ja edasi, mis käib õppimisega kaasas ja on sellega seotud. Ja samuti õpetades oma kodulinnas Võrus gümnaasiumi õpilastele psühholoogiat ja ühteist muud ka,
sest ma olen seal psühholoog, olen näinud palju õpilasi, kes on erisugused, kes üks, kellel tuleb mingi takistus ette ülesande tegemisel, viskab selle ülesande minema. Ja teine seda sama ülesannet tehes, samuti olles raskustes, on nii jõhines ja mu ikka pusib ja pusib. Et mis on nende erinevus ja kuidas neid siis erinevalt õpetada niimoodi, et see teadmine ja et see muutus, mida mina soovin neis tekitada, ikkagi jõuaks kohale. Ja ükskord sattus mulle ette üks grupp õpilasi, kellel tohutult madal enesehinnang just akadeemilises mõttes. Nad ei uskunud sellesse, et nad oleks võimelised õppima. Noh, teate küll neid ütlusi, et võib-olla mõnelgi teist, et mina siin numbrite inimene ikka ei ole või ei, ma ei tea, mulle ei ole keelte peale vaistu. Ja nii edasi. Ja juhtuski selline kamp olevat minu ees, kelle nagu kollektiivselt oli selline madal akadeemiline enesehinnang. Ja ma olen alati siis üritanud muuta seda enesehinnangut läbi mõtteviisi. Ja alustasin sellest, et õpetan, et kuidas on, mis asi on aju, on ju. Et mis seal sees on, kuidas aju õpib. Ja siis sellel grupil tekiski esimene aha-moment, et aju õpib kogu aeg. Ja see aha-moment tekis sellest, et tegime ühe harjutuse, kus nad kõik hoiavad üksteist õlgedest kinni ja nagu impulsina pigistavad üksteist õlgedest. Et see siis oleks just kui nagu närvirakkude vaheline ühendus, mis siis kogu aeg töötab. Ja nad pigistasid ühe korra, võtsin aega, vaatasin, et kaua aega läheb, küsisin. Aga kui me uuesti proovime, kas me saame veel kiiremini? No mõni ütles ei ka, aga üldiselt tuli, jaa, saame kiiremini. No proovime uuesti, proovisime veel uuesti ja saimegi kiiremini. No proovime ühe korra veel, kas me saame veel kiiremini? Mis te arvate, kas said? Jaa, said kiiremini. Eks siis nad õppisid seda, et aju õpib kogu aeg, kui seda rada kasutada, siis see muutub tugevamaks ja kiiremaks. Just kui nagu kõndides üle heinama, et ühe korra kõnnid üle heinama ja kui rohkem ei kõnni, siis see hein kasvab tagasi. Aga kui seda heinamat pidi edasi kõndida ja kogu aeg seda sama teed kõndida, siis seda on kergem läbida. Ja vahest saab sellest sõidutee või kiirtee ja nii edasi, et meie teadmistega on samamoodi. Mida rohkem me neid harjutame, kasutame, seda kiiremini me nende teadmisteni jõuame, seda osavamat me oleme. Selline on esimene aha-moment. Teine aha-moment oli see, et saab ka teisiti. Küll ütles keegi, et mina olen selline, kellele meeldib asju läbi lugeda. Et mulle jäävad niimoodi kõige paremini asjad meelde. Teine ütles, et no ma olen selline kuulaja tüüp ja kolmas armastas kõike läbi kirjutada. Teadlased on juba ammu ja korduvalt leidnud, et selliseid, me ei saa inimesi niimoodi lahterdada selliselt, et kes on siis lugeja tüüpi ja kirjutaja tüüpi või õigemini, see ei ole mõistlik, sest kui me nad nõnda iseennast või teisi lahterdame, siis tegelikult on tegu sellega, kuidas inimesele meeldib õppida, mitte sellega, kuidas oleks talle kõige efektiivsem, temale kõige personaalsem. Et tegelikult me peaksime arvestama siis inimese teistsuguste eripäradega. Missugune on tema töömälu, tähelepanu, kuidas ta suudab olulist, ebaolulisest eristada ja nii edasi. Et võiks nagu sealt poolt läheneda. Ja kolmandaks aha-moment tekis siis, kui nad avastasid, et mõtteviis mõjutab seda, kuidas ma arenen, kuidas ma midagi oskan. Ja see hakkas pihta siis, kui ma õpetasin neile seda, et alustasime mälu teemadega. Ja lasin neil alustuseks meelde jätta 18 erinevat sõna. Lugesin need ette ja selline oli tulemus. Et ütleme 5 ja 10 vahepeale jäid siis tulemused 5 või 10 sõna jäi meelde. Seejärel rääkisin õppimise puhul sellest, et mis meid segab.
et kuidas segajad mõjutavad seda, kuidas info üldse meieni jõuab. Seejärel tegin katse, kus nad siis üksteist segasid. Lasin neil oma vahel rääkida ja samal ajal lugesin ette 18 teistsugust sõna. Ja see oli tulemus. Mustri poolest suhteliselt sarnane ja natukene kehvem, eks ole. Ja seejärel ma andsin neile näiteid sellest, et kuidas on võimalik asju meelde jätta. Ehk siis õpetasin memotehnikaid. Ja õpetasin ja harjutasime, andsime tagasisidet, arutasime, harjutasime veel. Et see võttis natukene aega. Ja lõpuks ütlesin, et teate, mul on veel sõnu. Oh, veel sõnu. Ja ütlesin, et aga valige nendest memotehnikatest üks, mis teile enim meeldis. Ja valmistuge, sest kohe ma loen teile veel 18 uut sõna ette ja palun teil need meelde jätta. Kui nad olid valmis, lugesin need ette, jätsid meelde, kontrollisime ja see on tulemus. Ainult nemad ei olnud ainsad, kes olid heas mõttes jahmunud. Ka mina, sest alles nad olid rääkinud sellest, et ei, meie ei jõua õppida, ei oska õppida, ei jää asjad meelde. Pingutan palju, ma pingutan, ei, no, teised pingutavad samamoodi, neil tuleb asjad, kõik jäävad nii hästi meelde, tulevad nii kergelt. Mina õpin kogu aeg, ei jää mitte midagi meelde. Aga siin nad nägid, et oot, me terve selle oma kollektiiviga suudame asju hästi meelde jätta. Et see on võimalik. Ja seejärel ma rääkisin Carol Dweckki ühest kuulsast katsest, kus siis, mida tegi viiendike juhinsude peal, poiste peal, kus andis ülesanded, et mis olid nuputamisülesanded. Ja nad tegid neid ülesandeid ning seejärel öeldi neile tulemus, et sa said 8 punkti 10, see on hea tulemus. Ühele gruppile rohkem midagi öeldud, teisele gruppile öeldi, et oh, sa oled nii tubli ja tark ka lisaks sellele. Ja kolmandale gruppile öeldi, et nägime, kuidas sa pingutasid ja see oli tõesti seda väärt. Et tulemus on ju käes, eks ole. Ja pärast, kui neile anti palju keerulisem ülesanne, siis nad pusisid ja pärast öeldi neile, et teate, nüüd läks natuke kehvemini, et said kehvema tulemuse. Ja seejärel küsiti nende käest, et kuidas sulle meeldisid need ülesanded. See rühm, keda kiideti enne, nõnda, et öeldi neile, et sa oled nii tubli, sa oled nii tark. Need kogesid takistust, tagasilööki. Nad ei tundnud, et nad oleksid enam nii targad ja nii tublid. Ja teised, kelle puhul pingutust kiideti, nemad pingutasid ju nende raskemate ülesannete puhul veel rohkem, aga kui nad pingutasid rohkem, siis järelikult see on hea asi ja nad tundsid sellest lahendamisest rõõmu. Ja mõni tahtis isegi neid ülesandeid koju kaasa võtta. Ja ma ei tea, mis kõigest sellest oli see, mis selle seltskonna puhul töötas. Võib-olla kõik need asjad. Ja sellest sai lugu hoopis õppimisest tuhinest olevatest õpilastest, nagu ma hiljem teada sain, sest nende hinded oluliselt paranesid. Aga see oli ainult üks grupp õpilastest. Ma olen seda sama asja teinud palju ja ma plaanin seda uue lõppeaastal uuesti teha. Võib-olla saan natuke teistmoodi. Aga asja oli selles, et minu õpetus suunas mõtteviisi muutusele, mittele muudele vajadustele. Ja selle gruppi see eri vajadus oligi see, et nende enesehinnang, akadeemiline enesehinnang oli madal. Ja minu õpetamise viis tõstis seda, kuid teiste puhul see ei töötanud. Seega, kui teiegi soovite viia kellegis mingisugust muutust, siis kõigepealt tuleb mõista, et missugused on nende inimeste eripärad ja mitte ainult missugused, vaid ka miks. Miks nad on selliseks kujunenud? Ja alles seejärel saab minna edasi ja nende elusid päriselt muuta. Aitäh teile!